fórnumannir, Þorgerður Ríkharðsson og Magnús Gauti Úlfarsson. Á fórnumannir. Á fórnumannir, Þorgerður Larius og Pétur Gunnarsson. Á fórnumannir. Á fórnumannir 5, Pétur Gunnarsson, Marius. Á fórnumannir 9, Viktor, Magnús Gauti. Á fórnumannir 4, Guðmundur Stefánsson og Steinar Andrásson. Á fórnumannir 4, Steinar Andrásson, Guðmundur Stefánsson. Og á fórnumannir 1, Þorgerður Davíð Jónsson og Ellert Kristján Sigurðsson. Á fórnumannir 1. Á fórnumannir 8, Magnús Jón Hermansson og Pétur Gunnarsson Tómasson. Á fórnumannir 8. Á fórnumannir 10, Þorgerður Kristján Aðalbert Jónasson og Alexander Kjartansson. Á fórnumannir 10. Á fórnumannir 8, Magnús Jón Hermansson, Pétur Gunnarsson.
Und auf folgendem Spiel wird Gütersson Nachbarstadt.
og Birgir Ívarsson. Á borði 4. Það er Steinar Arnarsson sem nefnir.
Leikun á borði 7, Anna Guðbjörnsdóttir og Guðrún Gestsdóttir. Það er Markus Snett sem dæmir á borði 7. Í leikframlögu Emma á borði 9, Stefán Karen Kristjánsdóttir og Dóra Þórisdóttir. Viktor Bergstói á borði 9. Við snúum okkur að meistaraflokki karla. Á borði 2, Ingi Garðars Rodríguez og Ásrún Stafasteinsson. Á borði 2, það er Tómas Jansson sem dæmir. Og það er ágætt að taka það fram á leikmenn sem hafa verið komnir úr keppninni á púrastinni að dæma þessi leik. Í meistaraflokki karla á borði 8, Magnús Jóhann Hjartarson og Björn Gunnarsson. Pétur Marteinn dæmir, borð 8.
Dæma á borði 9. meistaraflokki karla 16 ára úrslit á borði 3. Daði Freyr Guðmundsson og Gestur Guðmundsson. Það er spurning sem dæmi. Borð 3.
destra partita á borði 4. Jóhannes Mengi Úlfarsson Tómasson og Lúðvík Tómasson. Tóti Dæmi á borði 4.
Power, man chce długo.
Petrus apóstol Mario García.
서울 중심의 역사와 서울 서울시 4월 하이트 대학교 학원에 Voor de afstaande voor Sandra, Magnus Johan Jaspersson, Rieke, Pieter Gunnarsson. Dios Gunnarsson, akan nomor
Erkil Fredriksson, Einar Andersson, Johannes Bergman.
Áttunda úrslitin í Deildarflokki karla á flokki 1, Magnús Jóhann Hjaltason, Pétur Gunnarsson. Deildi Snæri. Á borðinu 8. úrslitin karla, Samuel Móses, Jón Hermann. Þjálfari Daniel. Í áttunda úrslitin í Deildarflokki karla á borðinu 3, Danir Guðmundsson, Magnús Gauti Úlfarsson. Þjálfari Daniel. Victor Tassoi, Pétur Snæri.
Benedikt Aron Jóhannsson, eftir framkvæmda. Á borðinu 9, Einar Pétursson, Íslandsfæri Skóla, 2.
Sten Pettersson, Karl Svensk.
Í fyrstu karla Steinar Andersson, Viktor Bensson.
borði nr. 3, Lára Ívarsdóttir, Eva Ressing. Fyrsta flokki kvenna á borði 5, Elena Árnadóttir, Þóra Þórisdóttir. Bensín fara með bennið. Á borði nr. 1, Ársól Klara, Kristjana Áslaug, Pétur Gunnarsson bennið. Í fyrsta flokki karla á borði 2, Örn Þórðarsson, Alexander Ívanov, 11 bennið.
Fyrsta Karla á borði 10, Jón Gunnarsson, Ingi Rámsson, Eður Lenner. Victor Panchoy, Born 6.
Örn Sjöfnberg á borði 2.
Steinberg á borði 1.
Þorbergur Benner.
orðið 8, Kristjana og Eva, toppbyrðanir.
og Guð Þórbergur Kærleiks.
Dat is dan op het hand. Christina Ausweiler Torsch, persoonlijk als administrateur. Wim voor Abonata. Edward, dat is wat helemaal.
Jæja, það er stefni í öðrum stefnar á borðinu. Það leikur Lúkas Andri Ólafsson og Arnar Íslandsson. Í Kristjana dæmileiki. Á borðinu 2, það leikur Guðmundur Örn Arnarsson og Kristján Ólafsson. Ingi Njársson dæmileiki. Á borðinu 3, það leikur Þorgeir Máni Þorgeirsson og Viktor Janni Pík. Og Guðbróðar dæmileiki. Á borðinu 4, það leikur Einar Geirsson og Helgi Stígrinsson. Stefania dæmileiki. Á borðinu 5, Steppa Aron Freyr Arason og Jón Gunnarsson. Og á borðinu 6, Steppa Jóhannsson og Björn Maður dæmileiki. Á borðinu 7, það leikur Elías Bjartur Einarsson og Stefán Smári Magnússon. Á borðinu 8, það leikur Birgir Jón Sigurðsson og Karin Mósek. Á borðinu 9, það leikur Einar Alexander Sigurðsson, Hörður Alexander Sigurðsson og Alexander Logi Jónsson. Á borðinu 10, það leikur Daniel Andri Pálsson og Sigurjón Ólafsson. Eva dæmileiki. Á borðinu 11, það leikur Birgir Aron Jóhannsson og Kristín Birgisson. Sólveig dæmileiki. Og á borðinu 12, það leikur Adam Kristinn Skærgård og Þyrnir Steinn Ásgeirsson. Dæmileiki. Góða skemmtun! Og við minnum á að tíma á borðinu aðeins 2 mínútur. Þegar tæknin liðnar, þá skal hefja leik. Við höfum til Tryggva Einar Gestir.
Eliasson. Og Stefania Berger.
Halldór Jóhannsson og Jón Sigurður Gunnarsson. Kristinn Gunnarsson, það er hann að borða eftir.
Stefán á borð nr. 6. Það tekur Ólafur Breki Magnússon og Kristján Ágúst Armar. Það Stefán Smári sem tekur. Á borð nr. 6. Kristján Ágúst og Ólafur Breki. Og Guðmundur Davíð sem dómara á borð nr. 5. Á borð nr. 7. Það tekur Einar Pétur Jónsson og Björn Hrís. Á borð nr. 7. Einar Pétur Jónsson og Björn Hrís. Það Arnar Krostvik sem tekur. Daniel Andri Pálsson á borð nr. 8. Og það vantar Einar Pétur Jónsson á borð nr. 7. Og það var líka dómari, Arnar Krostvik. Piotr, 2 minutes. Á borð nr. 12. Það tekur Sigurjón Ólafsson og Ísak Örn Guðars. Og það Jóhann Smári sem tekur. Á borð nr. 12.
Áborði 4, Hergill Friðriksson og Kamil Ótsek og það Birgir Jón Sigurðsson sem verður á Sigvaldur Dansson og Viktor Daniel Húkar. Það Óskar sem verður form 3. Strike
Matti Bjarkason og William Maximus. En Garðar Matti Björn sem dæmir for 10. Guðjón Tómasson og Benedikt Aron Jóhannsson. Símon Berg Sigurðsson dæmir for 5. Steinn Ásgeirsson og Ingi Magnússon. Kári Snær Halldórsson
Kári Snær Halldórsson á að dæma á borðinu 1. Á borði 11 Heiðar Leó Sölvason og Magnús Thor Holloway. Halldór Jónatansson dæmir. Borð 11. Á borði 7 Björn Hermann og Guðmundur Halldórsson. Einar Pétur Jónsson dæmir. Borð 7. Borð 6. Johnny, kom maar! Kom eens hier! Johnny! Wat is
Jessica Alford og Lisa Engberg. Victor Barnstein. This is all under the company from American Health National Director.
veit að það meikar ekkert sens, sko. Ég fekk engum að ráða.
Guðni Páll Dæmir.
Í 16 manna úrslitum í öðrum flokki karla á borðum 6, Guðmundur Árnason og Anna Þórsson, Guðjón Kannir. Í 16 manna úrslitum í öðrum flokki karla á borðum 7, Richard Stawoski. Við bara tökum hérna vinslu þegar Guðni er búinn.
Krissi búin að láta þetta dæma hans áfram, þannig að segjum bara klipp. Í öðrum flokki karla í 8 manna úrslitum Jón Gunnarsson og Stefán Í 8 manna úrslitum í öðrum flokki karla á borðinu Gunns, Stefán Aron og Daði Adam. Sigurður Daniel.
Damian. Áfram. Einmitt að byrja. Ok, Darian, við horfum að hvað að gera.
komið að síðasta leik dagsins. Það Guðmundur Örn Halldórsson og Ísland Aron Gauðar á borðið 1. Kamarur Þórsveit Kærmann borð 1.